Bhuaigh Baile Átha an Rí a gcéad agus an t-aon craobh camógaíochta amháin a bhí buaite acu siar sa bhliain 1977. Ó shin i leith bhí briseadh croí fulaingthe acu i gcluichí ceannais na hÉireann. An éireodh leis an nglúin nua seo an taoide a chasadh? Ina gcoinne bhí Cumann Fionnbarra Naofa, club le stair nach beag i bpeil agus iomáint, anois bhí deis ag na cailíní a scéal féin a scríobh. An éireodh leo an chamógaíocht a chur leo? Mac Dara Mac Donncha atá i mbun tráchtaireachta, Cluiche Ceannais Camógaíochta AIB na hÉireann. Na Gaillimhigh ar an ionsaí anois arís, seo í Sarah Gothren. Fós ag Sarah. Pas sin curtha trasna, tá sé faighte ag Therese Donoghue. Therese Maher a bhíodh uirthi, Therese Donoghue anois uirthi, Therese fós in ann camógaí a imirt ag an leibhéal is airde. Sin pas trasna, faighte go hálainn ansin an lámh agus chéad scór. Síos an taobh anois na Gaillimhe ag socrú síos beagáinín níos fearr. Bhí Hannah O'Leary anois, Hannah O'Leary agus ceann deas buailte isteach sa spás. Orla Cahalane anois ag iarraidh éalú. Tá fós ag Orla, casadh deas agus an pas amach go dtí an lán-tosach. Tá an lán-tosach seasta leis féin, sin Nicole Holden. An-chomhimirt agus an-scór. Amach ar an taobh agus arís an pas buailte isteach. Isteach sa spás arís. Buailte siar cé atá ag fanacht. Seasta léi féin anseo. Kerry O'Driscoll, Kerry O'Driscoll á bualadh go deas agus Kerry O'Driscoll thar an trasnán. Ciara Golden anois ach brú agus an-bhrú curtha uirthi ansin ach seans fós ag Cumann Bharra Naofa an tseilbh a fháil agus é buailte isteach ansin ag Ciara isteach sa spás. Ceann sin ag teacht trasna, imreoir ag seasamh anseo léi féin más féidir léi an liathróid a smachtú. Smachtaithe ar an dara iarracht, ceann sin buailte ard ag Caoimhe McCarthy agus buailte thar an trasnán. Ag iarraidh éalú arís. Sabina Rabbitte, iníon le Joe ar ndóigh. Anois imreoirí ag tarraingt as a chéile ansin ach Ray Kelly ag scaoileadh leis. Cosaint mhaith déanta ag Aoife O'Neill. Tá pas trasna isteach sa spás agus faighte aici. Tá sé ag an lántosaí Nicole Holden, Nicole Holden ard agus Nicole Holden thar an trasnán. Dara scór aici. Rinne sí go maith an sliotar a fháil ar ais ar an dara iarracht. Agus tá sí cruinn ar an sin deis. Isteach sa spás. Agus é faighte ar deireadh. Imirt mhaith trasna sa lár. Nuair lár páirce, Odhrán Rabbitte. Faighte ag Therese Donoghue agus Therese, scór eile faighte ag Therese. Sin an chéad scór le tamall a fuair siad a bhí sé ag teastáil. Ceann íseal buailte. Sé smachtaithe anseo anois. Caoimhe McCarthy. Caoimhe McCarthy an pas trasna. Orla Cahalane, Orla Cahalane tabhairt faoin scór agus Orla Cahalane cruinn. 3 chúilín arís le spáráil ag curaithe Chorcaí. Comhimirt dheas agus an-chríoch. Tá sé briste síos, tá an tseilbh faighte. Beirt á fhágáil. Siad ag Kayla Madden, Kayla Madden ag tabhairt faoin scór, Kayla Madden díreach thar an trasnán, na cinn sin a shuíonn ar bharr na heangaí. Nicole Holden anois agus an-ruathar ag Nicole. Ag imirt thar barr, 2 chúilín an bhfuil an tríú ceann ag teacht, go deimhin tá an tríú ceann ag teacht. D'fhéadfadh sí seo bheith mar laoch na himeartha fós. Ghearr sí isteach sa lár, ghiorraigh sí greim agus an-chríoch go deo. Í ag rith ar lánluas. An seans ar scór anseo anois ag Kerry O'Driscoll agus tá sé buailte go deas ag Kerry. Níl mórán eatarthu anseo. Cúpla scór den scoth feicthe againn ón dá thaobh. Seilbh ag Cumann Bharra Naofa arís. Iad mar rogha láidir na n-údar anseo roimh ré. Cé gurb é seo an chéad chluiche ceannais acu. Seo an seans anois ag Sorcha McCartan agus í buailte ag Sorcha thar an trasnán. Anois cé thiocfas amach as sin? Sabina Rabbitte anseo, Sabina Rabbitte ag déanamh go maith, ní raibh mórán spáis ansin aici, bhuel bhí sí in ann ag an gcúilín. Isteach sa spás. Faighte ag Kayla Madden, Kayla Madden fanacht istigh sa lár. Tá sé faighte ag Therese, píosa deas coisíochta uaithi, pas deas buailte isteach, an pas láimhe. Anois ar caitheadh an sliotar sin ar aon chuma, tá ar ais ag Therese arís agus scór eile fós ag Therese Donohoe. 3 chúilín eatarthu. Buailte trasna sa lár, leathbhriste síos. Ach ag fanacht ansin, Kate Wall agus Kate Wall thar an trasnán anois, 4 cinn eatarthu don gcéad uair. Isteach sa spás agus an bhfuil sé seo ag sleamhnú ó Bhaile Átha an Rí, bheifeá ag ceapadh go mb'fhéidir go bhfuil. Pas deas isteach sa lár. Eimear Hurley go deas ag Eimear, casann sí, tugann sí faoin scór agus Eimear Hurley thar an trasnán gan fágtha ach 5 nóiméad, 6 chúilín eatarthu. Faighte ar ais ag Baile Átha an Rí is bheifeá ag ceapadh ag an tráth seo go gcaithfidh siad cúl a fháil. Tá anois ag Kerry O'Driscoll. An ruathar ag Kerry fós aici. An pas curtha trasna. Dtí Therese. Draíocht de chineál eicínt. Therese á bualadh isteach ansin an ceann sin. Briste síos ansin. Níl sí glanta fós. Tá seans. Cúl! Faighte ag Anna Jordan. Díreach a bhí ag teastáil ó Bhaile Átha an Rí. Briste síos ag an gcúl báire agus tarraingt fad na talún. An cúl aimsithe anois, an bearna laghdaithe ina leath. Tá an ceann seo buailte ard agus tá sé buailte thar an trasnán ag Sabina. 2 bhuille saor i ndiaidh a chéile agus anois gan ach cúilín amháin idir na foirne. Poc sleasa deas buailte isteach sa lár. Seilbh thar a bheith tábhachtach anseo anois. Agus tá an tseilbh acu agus tá sé ag Therese Donohoe arís. An ruathar ag Therese. Gearradh thríothu. Fós aici í tugtha chun talún. Bhuel, tá an imirt ag leanacht ar aghaidh. Ach daoine ansin gur déanadh feall ar Therese Donohoe. Tá an imirt ag leanacht. Fanfaidh muid leis. Mbeidh seans amháin eile, b'fhéidir. Ceann seo curtha trasna ag Sabina Rabbitte. Aoife McGlynn anseo anois. An pas trasna, seo í Kayla Madden, fuair Kayla cúilín sa gcéad leath. Tá ceann eile faighte ag Kayla Madden agus na foirne ar comhscór. Ceiliúradh anseo ag lucht leanta Bhaile Átha an Rí. Ba chosúil go raibh deireadh déanta. Cuimhnigh go raibh siad sé chúilín chun deiridh le 5 nóiméad le dul. Ach cúl agus 3 chúilín scóráilte acu agus sin é ceann an chothroime. Kayla buailte amach san fheadóg dheireanach séidte agus beidh lá eile ag na foirne seo.